Muli bwanji nonse. Ndine Agnes Banda. Pomwe tinali kumaliza saiko yathu yachiwiri, tinali okondwa kwambiri ndipo onyadira. Chifukwa tinaziwa kuti tinamaliza saiko yathu yoyamba bwinobwino, ndipo tinasunga ndalama zambiri. Mwa ichi, tiganizira kuti tifunika kuyamba saiko ina. Poyamba kwa saiko ya sopano, ndiyo nthawi imene mamembala amakhala ndi danga yochoka mugulu. Koma nthawi zina, samachoka. Mwina, munthu wina angafune kuchoka, koma chili chabe bwino. Mamembala a sopano amabwera kuzalowa mugulu. Koma timakhala osamala kuti gulu isakhale yayikulu. Kukamba choona, gulu lathu ndilopita pasogolo. Anthu ambiri amafuna kuti alowe mu gulu lathu. Koma sitimalekerera kuti gulu lathu likhale ndi anthu oposa 25. Izi zingapangise kuti misonkhano izikhala yayitali. Ngati gulu ikali ndi anthu ochepa, nchapafupi onse kuona zomwe zili kuchitika. Ndipo chinthu chimodzi chomwe tiziwa ndi chakuti gulu lathu lipita pasogolo. Ndipo timapitamo m'malamulo yathu mosamala pa msonkhano oyamba wa saiko ya sopano chaka chilichonse. Tiganizira zowonjezera base saving account, koma pokapo titasimikiza kuti mamembala onse angakwanirise. Timaziwanso kuti tingasinthe service charge, kuyikweza kapena kuyibweza pansi. Ndife okondwa nalo pakali pano. Sitinasinthe za ndalama ya phindu yolipiridwa ndi social fund, ngakhale tinaganizira zochita izo. Pomaliza tikumbukira malamulo ofunika kwambiri, kuti tikhale ndi chisimikizo cha sogolo lathu. Tizalemekeza mfundo ya malamulo yathu nthawi zonse. Sitizakongolesa kupitirira katatu kwa membala aliyense pa ndalama zomwe asunga. Tizankhala ndi masankho pa saiko iliyonse. Sitiyamba malonda amugulu, kapena kukongola kunja kwa gulu, kapena kukongolesa kunja kwa gulu. Ndife gulu lolimba chifukwa tisatira mfundo za malamulo yathu. Ngati mwasatira malamulo awa, gulu lanu lizakhala lolimba ngati gulu la Progress. Lekani nikuoneseni momwe tinayambira saiko ina. Segulani msonkhano ndi komiti yakale. Khalani ndi masankho. Ikamponi komiti ya sopano pa mpando. Ngati kuli mamembala ena asopano mwafuna obwera mu gulu, sopano ndiye nthawi. Onamponi kuti onse avomerezana nazo. Lembani manambala a mamembala asopano mu buku pamodzi ndi mayina awo pambali paja pomwe tilemba ndalama za maloni. Werenganinso malamulo. Ngati kuli zosintha, sinthani zosintha m'malamulo, ndiponso onamponi kuti mamembala onse alemba signature. Ngati munabwezera ndalama mkabokosi pa nthawi ija ya msonkhano wa share out, ndiko kuti muzakhala ndi ndalama zambiri zokongolesa. Sopano pitirizani ndi msonkhano opasa maloni. Kumbukirani kuti ngati munasintha malamulo ena, onamponi kuti malamulo a sopano alemekezedwa kuyambira sopano mpaka msogolo. Kumbukirani, mungatambe kafilimu aka nthawi iliyonse momwe mufunira. Ndipo chonde onani kuti mamembala a mgulu lanu onse akhala ndi mpata woonerera kafilimu aka. Mungathe kusenzesa kafilimu aka ndi tumafilimu twina, monga njira yophunzitsiramo magulu ena.